C'est romantique, hein. Ah, c'est romantique. Mi ara iɛedda akka le train, iruḥ. Ah, acḥal tecbeḥ tmurt ara yesɛun le train, ara yesɛun iberdan d izedganen, ara yesɛun ipanuten, ara yesɛun les plaques d'indication-agi kulli, anda ara terreḍ, melmi ara tḥebseḍ, ara yesɛun les feux rouges, mačči d ipuliḥen ad twaliḍ mɛa ṣṣbeḥ neɣ d iǧadarmiyen. Feu vert, feu rouge, feu orange. Ad tṣebḥeḍ fell-asen axir wala ad tṣebḥeḍ ɣef iqumamen n waɛraben. Les pompes à essence, ur tettwaliḍ ara, ur s-teqqareḍ ara ɛemmer-iyi-d. Tu mets ta carte, xemma acḥal ad d-tɛemreḍ, tɛemreḍ weḥd-k, ur tettwaliḍ yiwen. Ḥaca kečč d la pompe-nni kan ad thedreḍ. Ma truḥeḍ ad tjebdeḍ iṣurdiyen, tu n'as pas besoin akk ad truḥeḍ ɣer lbusṭa, ad tesqizzibeḍ Ɛli n Ɛmer neɣ i Belqasem Uqasi, ma wwḍen-d iṣurdiyen neɣ ala. Ruḥ ar distributeur, jbed-d, aḥbib-ik d adistributeur-nni. Yerna ad k-id-iqabel bien. Kečč ad tṣebḥeḍ i la mairie, asmi-s i la poste, beɛd ixertumen, ad tjebdeḍ iṣurdiyen-ik n leḥlal, tkerheḍ iman-ik. Ainsi de suite, ainsi de suite. Voilà, ay atmaten. Aḥlil n win yeẓran, aḥlil n win ur neẓri. Aṭas n leḥwayeǧ i ilaq ad beddlent. Lukan mačči l'Algérie, les Algériens i ɣ-d-wwin akka, neɣ le gouvernement algérien, c'est pas un gouvernement colonisateur. Tili mačči d nekkni ad tafeḍ deg iberdan. Ccix lǧameɛ ad yettɛeggiḍ ahriḥ ɣef 4 n ṣṣbeḥ. Am akken en 1800, en 504 hijri i ɣ-mazal. Akken ttɛeggiḍen ṣṣbeḥ bac ad d-ssakin medden. Tura yella ttawil, kul yiwen yesɛa portable-is, kul yiwen yesɛa ssaɛa-ines, kul yiwen yesɛa ssaɛa lmumnin. D asdegdeg. Au lieu de déranger les gens. Uma kunwi tdiriglim. Bɣa ma ttiriglim lɣaci, kunwi tdiriglim armi d ulamek. Kra wen-iniɣ akkin. Ah. Ula d lǧiran, agad Ṛebbi, di tmurt uɣalen d les caméras, kul yiwen yeṭṭef tiɣmert. Ad tɛewqeḍ ansi ara tɛeddiḍ bac ad tkecmeḍ s axxam-ik. Ad tɛawdeḍ, mačči d tameṭṭut-is ad d-sṭuṭucen, d yelli-s. Ma mačči d netta yeṭṭfen tiɣmert mbaɛid, ata kan wallen-is. Ad icɣel d ccɣel-is, ad yeqqim, ad yeǧǧ lɣaci tranquille. Taddart, agad Ṛebbi, anda ulac ad teqqimeḍ, anda ulac ad tbeddeḍ. Ah, di tirga i nettɣima. Ah, aql-aɣ ɣer upuṭu, aql-aɣ ɣer tkalitust, aql-aɣ ɣer teslent. Ur nesɛi ara aucune place icebḥen, imelḥen daxel taddart anda ara nettɣima. En famille, s'il faut, akka sɛan akk dagi. Chaque village yesɛa amkan anda ttɣimant teḥdayin, tlawin, irgazen, les familles. Ula d aqjun yesɛa amkan anda ara tawiḍ, ad ixdem les besoins-ines. Aqjun, aqjun xedmen-as ttawil s tewwura n wuzzal, s kullec, ad tkecmeḍ ɣer daxel, ad tkecmeḍ aqjun-ik. Ma wac ad tesɛuḍ, ur ẓriɣ ad acu, berger allemand enragé. Tkecmeḍ ɣer din, ad ineggez, ad ixdem les besoins-ines, ad tafeḍ isaciyen, ad tafeḍ les poubelles, wagi d aqjun. Mmi-k, qqar-it ɣer berra, tixer ad ig Rebbi, awer yekker akk alma yeffeɣ-d, alma yekcem-ak-d s axxam, ifunzer-d, neɣ inta-yas umesmar, neɣ iwet-it yiwen s weẓru ɣer uqerru, neɣ ur ẓriḍ, nta u zzher-ik. Eh oui. Akka ay atmaten. Acu ara wen-iniɣ? Yenna-ak win atni, yenna-ak wi bɣan ad tṣeggem, iṣeggem iman-is. Ɣer walu. Ṣeggem iman-ik neɣ qqim. Ad wid aɣ-iḥekmen i ilaq ad ṣeggmen iman-nsen. Donc, ddwa-ines d acu-tt? Ad nesɛu l'indépendance tmurt-nneɣ, la Kabylie-nneɣ. Ḥekmen wid-nneɣ. Mačči d aɛerbub ad d-awiɣ ay iḥekmen kini di tmurt-iw. Ur yi-d-yettak acu ara ččeɣ, de toute façon. Aɛudiw n baba u jeddi, rniɣ rekbat n deffir. Wissen ma ad trekbeḍ diɣen. Tanemmirt-nwen.